Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nuril kamil, wa ala sayyidina Jibril al-mutawwafi bin nuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Qarib, ya Mujib, ya Sami'ad du'a, ya Latifan bima yasha. Nawwirillahumma qulubana wa quburana wa absarana wa basairana bi rahmatin minka ya arhamar rahimin. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, sadhâjâ kèyaè, ghuru ngajhi, tokoh masyarakat, muallimil Qur'an, samadhâjâna. Sè ta' mampu bhâdhân kaulâ nyebbhut asmana tong-sèttong, malar samoghâ ajunan sadhâjâ èraksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy aladhin ommat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mempelai berdua sè malem mangkèn turut berbahagia. Apa sèra asmana? Saporana kaulâ ghi' buru nèngghu undangan samangkèn jhughân nèka. Hasyatun sareng Samsul Arifin. Sè samangkèn èsalamettè sareng Bapa' Samsul sakeluarga, ngemmès nyoprè du'ana kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, torè du'aaghi. Mandhâr moghâ kamantan duwâ' ka'dinto èpabaroka'a bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpabarokah kebahagiaanna, èpabarokah rezekina, èpabarokah kasehatanna, bân mandhâr moghâ urusan dhunnya ahèratta èpabarokah kakabbhi saèngghâna ta' pèra' è dhunnya bahagia, mandhâr moghâ sampè' ka ahèrat. Langkong-langkong, mandhâr moghâ kamantan duwâ' ka'dinto bisa apangghi polè è sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ onjhângan minal muslimin sè bâdâ è adâ' wal muslimat sè tek-ngètek bâdâ è budi, man-ka'man nèka. Kaulâ amolja'aghi bân kaulâ ngormatè. Mandhâr moghâ rabuna ajunan sadhâjâna kaangghuy mamanohi undangan Bapa' Samsul sakeluarga dhâddhiyâ sabâb Allah nyapora dâ' ka dhusa-dhusa kaulâ tan-tarètan sadhâjâna. Alhamdulillah, torè asokkor ka Ghustè Allah, è sa'at malem samangkèn, kaulâ tan-tarètan sadhâjâna bisa èpakompol polè dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat, è dâlem naongan iman bân Islam. Saèngghâna ketika Allah mentakdirkan kaulâ bâri' hadir konjhângan è ka'enjâ nong Berpenang Kokap ka'dinto samangkèn ètakdir polè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâna kaulâ ta' patè abit kerrong ka empèyan, empèyan ta' patè abit kerrong ka kaulâ, kèng mandhâr ta' busenna sampèyan kabbhi nèka. Lha nèka anyo'on ka Ghustè Allah lèbât sokkor alhamdulillahi rabbil alamin, mandhâr moghâ kaulâ tan-tarètan ka'dinto terrosa bisa èpakompol bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem parkompolan-parkompolan sè saè, sè abhâkta kasaèan dâ' ka ruhani bân jasmanina abâ' ka'dinto kaangghuy nojjhu dâ' ka ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat bân salam ta' leppas kita curah limpahkan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna lèbât parjuwanganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaangghuy li'i'la'i kalimatillah, saèngghâna kaulâ tan-tarètan merasakan manis indahnya Islam akadhiyâ malem samangkèn. Dâlem kabâdâ'ân bhunga sadhâjâ, dâlem kabâdâ'ân saè sadhâjâ, ka'dinto merupakan sèttong wujud abâ' asokkor abâ' Alhamdulillah, èpadhâddhi ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân mandhâr moghâ malem mangkèn kita sadhâjâna èghili'i rahmatta Allah lèbât syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah, akad ka'dinto èsebbhuttaghi mitsaqan ghalidha. Dhâddhi, akad è dhâlem parkabinan ka'dinto èsebbhuttaghi mitsaqan ghalidha, parjhânjhiyân sè sangat sakral. Mèlana dhâri ka'dinto, ketika orèng lakè' ngakad orèng binè', ketika bâllina orèng binè' ngakad ana'na dâ' ka orèng lakè', maka setidaknya tanggung jawab besar dhâddhi orèng seppo sè binè' berpindah tugas kepada seorang laki-laki yang telah dipilih. Mèla dhâri ka'dinto, para rabu sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah, torè malem mangkèn kita sadhâjâna ami-sami kèr-mèkkèr dâ' ka kasokanna Ghustè Allah. Karna sapalèng tèngghina dârâjhât sè èbâghi dâ' ka manossa ka'dinto, èngghi panèka manossa sè legghâ atèna narèma dâ' ka sadhâjâ ponapa sè ampon èkasokanè Ghustè Allah lèbât takdirra. Dhâri ka'dinto, maka kaulâ mengajak kepada Saudara Samsul. Malam hari ini tidak ada sobung, landasan sè bisa ngowatèn sampè' ka akhèrat è dhâlem parkawinan nèka, kecuali adhâsar taqwallah, tako' dâ' ka Ghustè Allah. Mèla dhâri ka'dinto, palèng mapana amal ka'dinto sè èkacintaè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto mencintai karena Allah. Selanjutnya, ketika kaulâ tan-tarètan bâdâ sifat bâji', bâji'in karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha, para rabu sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah, mèla dhâri ka'dinto, kaulâ tan-tarètan ka'dinto sè akompol, termasuk sè apolong, aduwâ'âghi kamantan duwâ' panèka jhughân ngaollè hadiah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa hadiana? "Inna min mujibatil maghfirah idkhalus surur ala qalbi akhika." Setidaknya sè wajib ngaollè otabâ kodhu ngaollè ampunan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto nalèkana kaulâ tan-tarètan ka'dinto mabhunga dâ' ka tarètan sè padâ Islamma. Mèla dhâri ka'dinto, tuan rumah râ'-berrâ' ngen-palengngen mèkkèrè acara ka'dinto, napa polè acarana sampè' mendadak, palengngen kan èngghi. Kamma ghi' mèkkèrè nèka, mèkkèrè nèka. Dhâri ka'dinto sè èpèkkèr ghun sèra, tako' ta' masamporna panjhennengngan sè rabu kaangghuy aduwâ'âghi. Mangkana hadir konjhângan nèka untuk sementara kaulâ mator sebelum dâpa' ka intina, hadir neng è konjhângan nèka mon sampèyan hadir karna Ghustè Allah, ka'dinto èparèngè sapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' bisa mabhunga, coba sampèyan pon kèr-pèkkèr. Jhâng-onjhâng ka tatangghâ misalla, pas di-budina pas tadâ' sè hadir sakalè misalla. Sossa ta' sossa? Otabâ hadir kèng èbâbâkkèl ka na'-kana' kènè' misal, kassa' bânjhong entar. Na'-kana' kakabbhi sè hadir. Sossa ta' sossa? Sossa. Nèka para rabu sè molja Ghustè Allah. Torè anyo'on ka Ghustè Allah malem mangkèn. Intina ponapa? Kaulâ tan-tarètan hadir ka'dinto mandhâr padâ'â èpamustajab bân Ghustè Allah, aduwâ'âghi kamantan duwâ' nèka. Para rabu sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah, kadhi ponapa orèng lakè' ka'dinto kaangghuy aghibâ'â orèng binè' nojjhu dâ' ka ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bilâ èkèr-pèkkèr, para rabu sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah, hampir setiap orèng akabin ka'dinto tojjhuwânna kaangghuy ngaollè kabahagiya'an. Pastè. Orèng akabin, orèng lakè' akabin, orèng binè' akabin, kalau kita kèr-pèkkèr, pastè tojjhuwânna memperoleh sa'adatud darain. Terro bhunga'a è dhunnya, kong-langkong bisa èghibâ ka akhèrat. Lah, dhâri ka'dinto, para rabu sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah, ka'dinto nasèhat sakadâr kadhi ponapa carana orèng lakè' abimbing dâ' ka orèng binè'. Saèngghâna orèng binè' ka'dinto èpabahagia sampè' nojjhu dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, napa polè sampè' èrejhekkè sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ka'dinto penting bagi tarètan Samsul. Kadhi ponapa carana abimbing kaangghuy madhâddhi orèng binè' èberri' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala? Minimal sè partama. Dhâddhi orèng binè' ka'dinto sè èpèlè'èn, sè èberri'in bâkto bân Allah, sè èberri' hadiah bân Allah ghu'-lagghu' èpakon maso' sowarghâna Ghustè Allah dhâri labâng ka'emma'a bhâi, ka'dinto parlo dhâddhi bekkal ma'lè èbimbing sampè' bisa nojjhu ka'dinto. Ponapa sè partama? "Idza shallat khamsaha." Ayo, Samsul Arifin, bimbing orèng binè' kaangghuy senantiasa ajâgâ solat sè lèma bâkto. Lah, ajâgâ solat nèka, para tan-tarètan, berrâ'. Manabi ta' sabbhâr. Mangkana sampè' èsebbhuttaghi, è nalèkana orèng ka'dinto bisa ajâgâ solatta, nalèkana orèng ka'dinto bisa ajâgâ solat sè lèma bâktona, sampè' èsebbhuttaghi, "La nas'aluka rizqa." Ta' osa nyo'on rejekkè bâ'na ka sèngko', ca'na dhâbuna Ghustè Allah. Lèbât kadhi ponapa carana? "Wa'mur ahlaka bis-sholati." Jâgâ kaluwargana bâ'na dengan ajâgâ solat. "Wastabir 'alaiha," bân pasabbhâr bâ'na kaangghuy ajâgâ solat jârèya. Mangkana bekkal bagi dân kaulâ ka Samsul, jâgâ solat sè lèma bâkto, "wastabir 'alaiha," pasabbhâr bâ'na ajâgâ solat orèng binè'. Aponapa ma' saka'dinto? Manabi ta' sabbhâr, para tan-tarètan, èngghi nyamana orèng ta' sabbhâr, èngghi kala dhi-budhina kan sè. Nah, lamon sabbhâr, insyaallah ta' nyaman dâ' kaadâ'ân mennang dhi-budhina. Misalnya conto, è sa'at saudara Samsul bi' sèra nyamana Hasyatun ka'dinto sebelum akaluwarga, asolat tidak berjamaah, lat-tellat, minimal è sa'at akaluwarga, torè jâgâ solat berjamaah, minimal ajamaah bân keluarga. Biyasana tarètan Samsul ka'dinto jâgâna sobbhu kol 8 misalla. Lah, bilâ la keluarga, ayo saling mengingatkan. Bâktona sobbhu ka'dinto pokol. Ma' tadâ' sè tao orèng berpenang. Lah, bâktona sobbhu ka'dinto pokol 4. Sallallahu ala Muhammad. Lah, ka'dinto pastè bâdâ ujian. Orèng ajâgâ solat nèka karna bâdâ ghânjhârân sè mapan, èberri' fadl sè mapan bân Allah, pastè bâdâ uji. Misalnya conto, mon orèng lakè' èjâgâin kan ampo bâk ngè'-ngèrèngngè', tapè lebbi ngè'-ngèrèngngè' ajâgâ'ân orèng binè'. Mangkana orèng lakè' kodhu sabbhâr bâkto sobbhu. Karna so-kasona bâkto sobbhu èjâgâin, "Ton, ton, ton." Misalnya conto. Dhâddhi, èjâgâi, "Dek, sayang, jâgâ, adzan ghâruwa pon." Kadhâng kan orèng binè' ta' pas langsung jâgâ. "Ah, aku capek, Mas, lampunya mati." Sè ghâllu ra. Dhâddhi orèng lakè' bârâmma pas sabbhâr. Odi'i lampuna. Sering kan? Sallallahu ala Muhammad. Bilâ èodi'in, jâgâi polè. Bânnè pas neng-enneng. Èjâgâi polè, "Dek. Tun, Dek Hasyatun tersayang, ayo bangun, lampunya sudah hidup." Kadhâng ghi' ta' dhuli jâgâ. Sè binè' ta' jâgâ, sè lakè' kadhâng jâgâ kadhâ'. Sè langsung nyambung ka kamma. Sallallahu alaihi. Oh, kaulâ pangajiân nèka bi' Tad Soleh è bâktoè mangkèn jhâ' bit-abit, ya. Dhâddhi nèka ghi' ollè 5 mennit, lho. Sallallahu ala Muhammad. Èterrossaghina napa ta' èterrossaghina? Kèdingngaghi, kor. Nèka ta' patè abit. Sallallahu ala Muhammad. Èjâgâin bân Samsul Hasyaitun ka'dinto, misalla ta' dhuli jâgâ, Mas. Aku lempo, Mas, capè'. Gendong. Sè nèka nyamana orèng sabbhâr. Bânnè pas ngoca' lempo, Mas, lempo, Mas. Dhâddhina tè mon lempo ko' tèdungnga kèya. Adâ' jiyâ pas tolos. Sallallahu alaihi wasallam. Gendong, èemban. Èngghi kor la ta' patè rajâ Syaitun nèka kan sè nèka. Samsul sè salaman nè'-kènè' ghi' buru. Mon pas Syaitun bâk lempo mènta gendong kan sè nèka. Bilâ ghâgghâr anir bakun. Pas. Sallallahu ala Muhammad. Lah nèka para tan-tarètan. Jadi, ketika orèng lakè' andi' kasabbhârân, akan tercipta keharmonisan di dalam rumah tangga. Ta' pèra' neng è ghânèka, maka rumah tanggana bhâkal serra' berkat salamet lèbât ajâgâ solat. Rejhekkèna sallallahu ala Muhammad. Pon, ghânèka, kèngèng Samsul. Nomor dua, "Idza shallat khamsaha wa shamat syahraha." Nèka minimal ghâllu, na. Dhâddhi mon sè laèn pon bânnya' pon. Dhâddhi setiap konjhângan-konjhângan ampon èsebbhuttaghi, mangkèn dengan nuansa yang berbeda mangkèn. Malè bânnya' èlmo sè èkaollè. Nomor dua, ponapa carana bimbing? "Wa shamat syahraha." Ayo, orèng lakè' padâ abimbing dâ' ka orèng binè' kaangghuy ajâgâ powasa è bulân Ramadan è sèyang arèna. Lah, ghânèka jhughân para tan-tarètan membutuhkan kasabbhârân. Èngghi bârâmma sè abimbinga ka sè binè', mon sè lakè' nyoro sambi ko'-roko'an, kan èngghi? Ta' èkala'. Setidaknya para rabu sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah, "Ibda' bi nafsik." Mulailah dengan diri sendiri. Sallallahu ala Muhammad. Jadi, ketika bulân pasa, ayo jâgâi sè binè' sè asaora, minimal soro kaangghuy apowasa, ajâgâ powasa lèma bâktona. Berawal dâri kaulâ tan-tarètan sè nyoro, maka mon èjhâlânè karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto bisa dhâddhi kasampornaan dâ' ka orèng binè'. Selanjutnya, ponapa polè? "Wa atha'at ba'laha." Orèng binè' ka'dinto èajhâri kaangghuy ato'at dâ' ka lakèna. Ato'at ka'dinto napa nyamana? Toro' oca' dâ' ka lakèna ka'dinto berawal dâri lakèna sè mapan parèntana dâ' ka sè binè'. Mangkana bâdâ garis bawana ka'dinto, atoro' dâ' ka orèng lakè' selama parèntana orèng lakè' ka'dinto bhendher, ta' nyalaè sarè'at. Dhâddhi mon pèra' èro-soro, "Mellèaghin roko', Dhi'." "Iyâ, Mas." Ajhâlân. "Massa'aghin ko', Dhi'." "Iyâ, Mas." Massa'aghi. Kan sanèka. Napa bhâi parèntana orèng lakè' selama parèntana orèng lakè' ka'dinto bhendher, saè, mapan, maka kodhu wajib èto'atè bân orèng binè', karna to'atta orèng binè' dâ' ka sè lakè' mènangka jhâlân nojjhu dâ' ka labângnga sorghâna. Sallallahu ala Muhammad. Selanjutnya, ponapa polè? "Wa hasanat farjaha." Ayo, kita ajhâri, sènga' tè-ngatè, jâgâ orèng binè', karna orèng binè' nèka mènangka amanat, jaga kehormatan orang perempuan. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi, mon pon andi' binè, ka'dinto ta' padâ bân orèng sè ta' andi' binè. Sabhâligghâ, orèng binè' mon pon andi' lakè', ta' padâ bân orèng binè' sè ta' andi' lakè'. Dhâddhi, minimal ponapa? Dhâddhi, orèng lakè' ka'dinto harus perhatian menjaga kehormatan seorang wanita. Bânnè èocol paju bilâ la pon andi' binè, pas èocol paju. Setidaknya ponapa? Menjaga kehormatan ka'dinto penting. Minimal ada unsur kecemburuan ketika seorang wanita bersanding dengan laki-laki yang lain. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana sampè' nong è kètab ghâruwa èsebbhuttaghi bahwa orèng lakè' sè ta' andi' cemburu nèka èsebbhut dayyus. Wah, jhâ' cem-macem. Terkadang hal yang sepele ka'dinto sè bisa dhâddhi rajâ. Rajâna. Misalla, la paddhâng bâdâ lakèna aghunjheng ka rèng rèng lakè' laèn. Kan nèka kadhâng ghâmpang. Bâh, binèna bâ'na ma' èpaghunjheng ka rèng lakè' rowa, la dinah jhâ' sapopo. Èkowa. Dhâng-kadhâng sapopo nèka sè pompo marè, kan sanèka. Sallallahu alaihi. Ma' bâdâ orèng binè' dhâng-kadhâng èpatoro', kan sanèka. Dâmma la, bân. Dinah la. Sallallahu ala Muhammad. Nèka penting, para tan-tarètan. Walaupun nasehat ka'dinto sebenarnya sederhana, tapè manabi ka'dinto ta' èpadâpa', dhâng-kadhâng èghâbây ènthèng. Mangkana penting ka'dinto sampèyan ampon andi' binè, namoy dâ' ka tatangghâ, entar ka tatangghâna, entar ka kancana, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dâmma, Kakang?" "Tadâ', entar ka sabâ, Ka'." Dhâddhi embiyan jhâ' pas terros maso', iyâ la dinah, ko' adântè'a ka anu bhâi, adântè'a ka, iyâ la. Molè embiyan. Dhâddhi, orèng binè' juga jangan memasukkan orang laki-laki lain ketika sobung la izin dâri lakè'. Lakèna. Dhâddhi, mon pas bâdâ tamoy, "Assalamualaikum," mon la kanca akrab, "Dâmma la anu, Kaka'?" "Siya, sènga' la tadâ', Ka', kalowar, Ka'. Mon tatemmo bân ko' la kan la padâ bhâi, mara maso', Ka'." Ajâriyâ sè pompo pas dâ' iyâ. Bilâ maso', ghâllu, nah. Nèka embiyan kan sè tonèng kajâwâbhânna dhibi' kan sanèka. Soalla sètan nèka para tan-tarètan, bilâ kadhung maso' ta' mèkkèr ka mansèra, tan. Èngghi. Sallallahu ala Muhammad. Napa polè sampè' èkopi, misal la ghâllu, nah. Kèng ghâllu, Ka', toju', Ka', sambi atè'-dântè' anu, Kaka', aghâbâyyaghi kopi, aghâbâyyi kopi. Sè binè' lem compo' ta' ngangghuy kodhung, sih, ngangghuy kalambhi tank top. Onèng ka tank top, ya. Arè ma' jelas. Arè la iman orèng lakè' yuji. Arapa? Bukan tidak ada niat untuk berbuat jahat, karena ada peluang, kan sanèka. Ghâllu, nah. Ya, pas abâghi kopi sanèka, nondhu'. Sampèyan, "Astagfirullahaladzim." Kan sanèka, èngghi mon istighfar kowat, kadhâng iman sè kowat. Iman nèka sè ta' kowat kadhâng sampèyan. Sallallahu ala Muhammad. Nah, nèka mandhâr moghâ èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngaghâli non, ngghi. Dhâddhi, nèka penting, menjaga kehormatan seorang wanita. Ketika kehormatan orèng binè' ka'dinto èjâgâ, insyaallah bhâkal bâdâ tanggung jawab pribadi sè ka'dinto tanggung jawab bhâkal èbhâkta sampè' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ka'dinto sè parlo èpadâpa'. Sè nomer 2 selanjutnya, para rabu sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah, nasèhat dâ' ka Samsul. Dhâddhi, dâ' ka orèng binè' ka'dinto kodhu bârâmma, ngala' sella. Sè èmaksod bârâmma? Seorang wanita ka'dinto senneng mon èalem, ta' senneng mon èghiri. Dhâddhi, bârâmma carana orèng lakè' ngala' atèna orèng binè'? Dhâddhi, carana lakukan dengan perkataan yang romantis. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi, walaupun mon kamantan seppo, kamantan anyar, selama keromantisme dijaga, romantisme dijaga, insyaallah akan tumbuh semangat di dalam menumbuhi benih-benih cinta selanjutnya. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana para rabu sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah, tarètan Samsul, sènga' jhâ' sampè' ras-kerras dâ' ka sè binè'. Mangkana sampè' diajarkan kita aconto ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu sampè' palèng bhâghussa bâ'na kabbhi rèya orèng sè mapan dâ' ka kalowargana, bân sèngko' ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè palèng mapan dâ' ka kalowargana. Setidaknya bagaimana kita mencontoh sedikit-sedikit tentang keromantismean cintanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhi ponapa carana? Memanggil seorang wanita, setidaknya memanggil dengan perkataan yang sangat mesra. Jhâ' pas ros-loros. Ghâllu, na. Dhâddhi, mon enga' Kanjeng Nabi memanggil Sayyidatuna Aisyah, memanggil dengan perkataan, "Ya Humairah," sallallahu ala Muhammad. "He, orèng binè' sè pèpèna kamerah-merahan." Ghâllu, na. Dhâddhi, mon dhin kaulâ bân sampèyan ta' patè mèra, èngghi jhâ' jur-jujur, ya Hajar Aswad, misalnya contoh. Anèka pas palang ghânèka para tan-tarètan. Sallallahu ala Muhammad. Jadi, kalau tidak bisa memanggil dengan seperti itu, minimal la jhâ' pas-mapas kan sanèka. Arè kan pas lebur, "Tun, apa, Bin?" Kena, "Tun, Bin, Tun, Bin, Tun." Wes, "Bin, Tun, Bin, Tun," malolo nèka. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Jadi, ghânèka penting para tan-tarètan. Jadi, Terkadang sesuatu yang kecil akan menjadi yang besar, è nalèkana sè kènè' ka'dinto tidak diperhatikan. Sallallahu ala Muhammad. Jadi minimal memanggil dengan perkataan abi, ummi, bagus kan sanèka. Kol jhâ' mangkèn kan kadhâng bhâi-lebbhâi sakalè. Papa, mama, kan sanèka. Kalakowanna ta' pacok bân panggilna kan sanèka. Dâ'emma papa, ma? Tadâ', entar ngarè' ka sabâ. Mama, dâ'emma? Adâ', entar jemur bâko, èko kan ta' pas lebur ghânèka. Sallallahu ala Muhammad. Dan nèka para tan-tarètan, sè penting èjâgâ. Sallallahu ala Muhammad. Jadi kita setidaknya akaluarga ka'dinto minimal ngikuti tuntunanèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minimal ta' pèra' ajâgâ aspek neng è dhunnya, tapè kita ajâgâ kaangghuy tamennan ka akhèrat. Karena penting. Ladang kaangghuy nyarè ghânjhârân è dâlem keluarga itu sangatlah besar. Mangkana nèka penting ghulâ madâpa' palèng terakhir. Maka, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dhunnya ka'dinto, para rabu sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah, tamennan, ladang, tegghâl bagi akhèrat. Coba ghulâ atanya mangkèn. Ra-kèra mon empèyan andi' tegghâl è dhunnya, ètamenna apa ta' ètamenna? Ètamenna, èngghi? Nah, ra-kèra ètamennè ka'dinto empèyan ètamenna sè manfaat napa ta' sè manfaat? Nah, ra-kèra mon pon empèyan ètamenna sè manfaat, ra-kèra sè amanfaat ka'dinto terro ontongnga napa terro rogiyâ? Senneng ta' senneng mon bangkrut? Ta' senneng, ten. Lah nèka mangkana para rabu sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah, ladang neng è dhunnya. Dhâng-kadhâng ghulâ bân sampèyan loppa bahwa ghulâ bân sampèyan ka'dinto, dhunnya ka'dinto ghâbây ladang tegghâl sè bâdâ è akhèrat. Mangkana silahkan. Ketika kita sadhâjâna ka'dinto apol-kompol, "Wa lanabluwannakum." Kita semuanya èuji bân Allah. Biasa, ujian ka'dinto memang semuanya ada. Tapè ghulâ tan-tarètan akan punya kabar bahagia, akan punya kabar gembira, nalèkana ghulâ tan-tarètan bisa ajhâr sabbhâr narèma.